Khai le lungdam a ngei maw mate. Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah bangci dih a, i kim i pam panin ah siat theihnate mate, nat theihna, sat theihna tuamtuamte kha tampi tak i kim i pam ah ging in ah om hi ta se leh, ei tu ciang dong Pasian in ah hong kem ahih manin ah tua hong kem hong cing Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua khit ciangin ah dena Secretary Pu Sia Muan in hong gen mah bangin ah kum lang a cing dih hiau mawk mate, kum lang pen a bei hi ziau mawk hi. No bel bang na ci uh diam bel thei lo, kei bang bel a nuam mahmah, halleluiah ci ci hi mai ing. Kum lang hi in ah mai-ah bangci dia meeting te ah zong limtakin ah i kikup dingte ZCF sungah i kipawlna sungah a nop theithei dih ahi zongin ah gelna tupnate ah a cian laite ah ahi zongin ah hong pai lai dih kumte ahi zong Pasian in ah hong ompih ngiat ding cih pen tua thungetna hi hen la. Tua kawm in ah bangci dih a, i mapang khop dimdiamnate maw mate, in min Kam Khen i US a pai in ah amah bel tua FGA Full Gospel te kiang hi ngel dih ve. Aman khui pua ziau dan ahi ve. Amah ciah muih khui khawng ahi tam maw thei lo. Amah hun kipia ahi cianga lawmpan a pai a hun ngah ma tenga pen a khui teng hawm man nge. A hawm khit cianga lawmpa a kahto pulpit tunga a kahto cia tua nong san teng uh pen pek 5 pek 10 hi a cih leh minute 5 zong tung lo a dollar 2000 khawng ngah ci in a tua pian se a bangci dia khava zo cih khat online pan na za kha ing. Ahi zong na den in ah ei zong huhna hong kingen hong kimuang hi kei mate, ei hi lamah bangbang hi zong in ah nei lo i kisa phial mawk zong in ah bangci dia i inn lama om i khuapih tuipih ten pen hong muang mahmah cihna hi in, ahi zong in ah tua sungah amau i hong muan zah sang in ah ei bang a tamzaw bangci dia OB te i gelsiamna ci ding hiam, mimal kim kimuanna ci ding hiam, i vekpi in ah mapang khopna tawh teng 10 cih pen a cing dih in ah kei bang lamen ing in tua zong tua ei hat zawh zong hi khin khol lo napi in ah hiang tua zah ciang dong pia khawmsak, mangpang khawmsak cih pen Pasian tungah lungdam a koko hiang cih zong tua hong gen nuam ing ei. Ka neu lai uh a tua ko VMBC biakinn pen amah kipuah puah to aih cianga upna kamciam tua dan ma kila e maw. Tua kilak cianga tua pawlkhat pen meigong awh khatte pen nei lo aih ciang maw. A gentehna a maih pana a awngtena i maih tan. Nu Don Khua Man 500 ce ta ce. Pa Gin Suan Mang 1000 ci a tua dan bang phawk ngaungau ce. A tam aih le nakpipi beng di cih dan khat hi mawk in ah. Sia Mung No theory zong bel khauh pai mahmah sam. In tua teng pen introduction a paih aw khat paih diam le zong na paihsak un la cih dan maw. In mai Nipi ni pen thawnpi di maw. Thawnpi an vak ding hi cih tua hong zasak hi ning ei mate. A ban in ah ka zop to ahi Johan a lian 5na a neu 1 panin ah 9na kikal sung tua teng panin ah hong gen dingin ah hong kiging in tua ka thulu dingin ah na dam nuam hiam cih hi ding hi. Jesu in ah cinapa kiangah na dam nuam hiam cih tawh kisai tua hong gen dingin ah hong kiging ing. Ka Lai Siangtho hong sim ning. Johan a lian 5 a neu 1 panin ah 9 hong sim ning. Tua khit ciangin Jerusalem khua Jews mite biakna pawi kibawl ahih manin Jesu zong a pai hi. Jerusalem khua sung tuu kongpi a kici gei Hebrew pau in Bethesda a kici bual khat om a, tua bual kimkot ah talap nga a om hi. Hih talapte sungah a mittaw, a khebai, khut le khe zaw cina tampi lum phengphang uh hi. Amaute in tua bualtui a kilok ding ngakin a om uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa vantungmi khat in tua bualtui lok thei zel a, tui a kilawh khit ciangin tua lai-ah a tung masa penpen ama natna panin a dam hi. Tua talapte sung khat ah kum 38 sung cina khat mi khat a om hi. Jesu in tua cinapa mu a, tua munah sauveipi a lup lam, a lup khitna a theih ciangin ama kiangah, tua i ka gawngsin ding pen, ka thulupi ding pen, Jesu in, "Na dam nuam hiam?" ci-in a dot leh cinapa in, "Sia aw, bualtui a kilawh ciangin kei hong pua ding kuamah om lo ahih manin kei ka tun ma-in midang khat a bual sung na tung khin pahpah hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, "Tho inla, na lupna phek pua in pai in," a cih ciangin tua cinapa thakhatin dam pah a, a lupna pek la-in a pai pah hi. I simkhiat kammal i tankim ciat adingin ah Topan thupha hong pia hen. Hih lai mun sungah, "Na dam nuam hiam?" ci-in ah Jesu in ah cinapa kiangah a genna tungtawnin ah, ei mimal kim khat ciat tungah zong Pasian in ah ei hong hopih dingin ah ka ngaihsun a, natna cih ciangin ah, natna, cinatna cih ciangin ah, pumpi cinatna, ei a dingin ah tu laitak hih cinapa bangin ah pumpi cinatna a thuak zong om ding, natna sungah natna tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah tuate sungah ei Jesu in ah, "Na dam nuam hiam?" ci-in ah aman hong hopih ding hi ci-in ah tuni-in ah a kizawn khawm le tha a la khawm dingin ah hong zawn nuam ka hi hi. Hih i simsa mah bangin ah a tangthu i et ciangin ah i gensa ahi a mai-in ah bangci dia hih ulianpa i upna lamah a gen hi leng, ulianpa i nuntak zia, a gen zia, Jesu tawh a kimuh ciangin ah a tapa a dam theih nadingin ah a gen a bangci dia a ngetnate, a thum ngaungaunate, tuate khit ciangin ah hih a lian 5na i tun ciangin ah hih cinapan pen amah in ah tua bangin ah amau na kibang lo in ah, bangci dia nuntak zia, Jesu tawh kimuhna sungah Pasian, Jesu in ah na lamdang a lah ding ahi zongin ah hih cinapa in ah Jesu kiangah a mai hihna teng pen a dang pehneh in ah gen beh khawng tampi tak nei in ah, ahi zong leh Jesu in ah tuate en lo zaw in ah, "Na dam nuam hiam?" cih a cih khit ciangin ah, "Tho inla pai in," a cih ciangin ah tua hih mipa pen a natna panin ah dam in ah paikhia pah hi cih pen hih a tangthu sungah i muh ahi hi. Kum 38 natna thuak cih pen mihing ngaihsutna tawh ngaihsun dih hi lehang a bangci dia a lungkhamhuai mahmah ding hi maw mate. Upna zong bangci ding hi a, a lametna zong a bei hi mai ding hi. A kammal den in ah kong simsa mah bangin ah amah pen pai zo lo hi ding hi. Tua hi ciangin ah hih bangci dia hilhcianna laibute khawng i sim ciangin ah bangci hiam cih leh amah pen khen a bangci dia a zaw hi ding hi maw mate. Pai zo lo ahih ciangin ah tua bual ah a kilawh laitak pai zo lo, kum 38 om in ah tung man lo cih ciangin ah hih pen a ki-et ciangin ah bangci dia a pumzawtna hi kha ding hi ci-in ah kigen hi. Hih bual pen, hih a lian 5na sunga bual pen tu ciang dong pen Jerusalem khua sungah kimu lai hi ci hi. Hih bual pen ei bel bangci dia va pai liangin ah bel kimu kei in, ahi zong leh a man pan Google panin ah en hi leng hih cinapa i damna bual Bethesda a cih bual pen in Saint Anna Church mate tua gei-ah om hi ci-in ah laibute i sim ciangin ah kimu thei hi. Tua ka cihnopna in ah bang hiam cih leh ei thu-um mite i nuntakna sungah zong tuma kum 2000 val peka a piang khinsa thu khat pen i muh, i mitmuh theih dingin ah om, i mitmuh theih ding mah man zong kisit kik thei cih pen hih kammal i sin ciangin ah tua Jesu i cih na dam nuam hiam a cih pen ei i nuntakna sungah zong Pasian in ah i natnate ei mimal kim khat ciat hong hopih in ah tua ama hong hopihna sungah en ama na lamdang nasepnate pen i nuntakna sungah tu ciang dong pen kingah lai ding, i upa i sana bangci dia Pasian aw, Jesu aw i zak le pen i nuntakna sungah tua pen ei a dingin ah hong manpha semsem ding hi cih pen a kigen nuam i hi hi. Hih lai sungah, hih lai mun sungah a lian 5na a neu 3na sungah natna nam thum na gen a, tua natnate sungah bang ci, cinate sungah mittaw ci maw mate, mittaw tawh, khebai tawh, khut le khe zaw tawh thum om hi ci hi. Mittaw cih ciangin ah bangmah mu thei lo, a paina ding uh zong tel lo ding ahih manun ah tuate, tua talap sungah pen mi tampi tak pen tua bangin ah om a, ei i nuntakna sungah zong, mihingte nuntakna sungah zong khat veivei ei mimal kim khat ciat zong kingaihsun hi lehang, tua talapte sung bang khat mah bangin ah i nuntakna sungah zong khat veivei mittaw tawh zong i kibat hun zong tampi tak om kha thei ding hi. Pasian thu kigengen thei napi, a hiang Lai Siangtho khawng simsim napi hangin ah, a hiang i mit kivak lo thei, mu thei lo thei. Hih natna sunga, talap sunga om bang, mi mittawte bangin ah zong ki-om kha thei ding hi cih pen hong theisak nuam ka hi hi. Ei mahmah zong khat veivei Lai Siangtho khawng sim napi in a hiang i muh theih loh hun om mate, hak gige napi in ah kimu thei lo napi, tua pen ei i nuntakna sungah zong tua bangmah in ah talap sungah a om mite sungah, cina in ah a om mite sungah i om kha hiam cih zong i kingaihsut ding ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua bang ahih mawk leh tua natnate panin ah i dam theih nadingin ah Jesu in ah na dam nuam uh hiam hong ci hi cih pen tua Pasian kammal hong hawmsawn nuam ka hi hi. Tua bangin ah i om, tua khit ciangin ah a nuai-ah bang na gen leuleu hiam cih leh khebai ci hi. Khebai cih ciangin ah lam pai thei lo, lam a zong limtak a siau thei lo cihna hi a, i Khristian nuntakna sungah zong khat veivei i khebai hun om thei ding hi. Khebai in ah i mi, i nuntakna sungah i kalsuanna amkhak le zong tuate sungah tua i natnate panin ah Jesu in ah na dam nuam hiam ci-in ah eite hong hopih hi ci-in ah mimal kim khat ciat tha hong pia nuam ka hi hi. I khebai i cih ciangin ah lam pai dan zong nuam lo thei mai thei ding maw mate. Ei i khut hek ahi zongin ah khe hek khawng i om ngei le bek kithei ding a, i bai ciangin ah, i hek deuh ciangin ah tua nangawn zong i tawlkhat sung kha khat kha nih khawng bek hi napi in ah nuam lo mahmah hi. Tua hi ciangin ah i nuntakna zong, i Khristian nuntakna sungah zong, i nuntakna sungah i ki-et phatphat ding pen hih cinate, cina, hih Lai Siangtho sungah i muh bangin ah cinate bangin ah ei zong i nuntakna talap sungah i om kha hiam, i lam kalsuanna sungah khebai in ah a pai in ah ka om hiam cih pen i kingaihsut ding. Mimal kim khat ciat kei a kipan i vekpi in ah khebai in ah ka om kha hiam, khebai natna ka nei kha hiam cih pen i kingaihsut ding hong zawnkhawm nuam ka hi hi. Limtakin ah pai sensen theih ding, limtakin ah kalsuan sensen theih ding pen Jesu bek in ah lampi hong hilh thei in, aman tha hong pia thei in, lampi man amah bek in ah hong pia thei ahih manin ah hih cinapa kiangah Jesu in ah na dam nuam hiam a cih mah bangin ah ei mimal kim khat tungah zong tu laitakin ah zong Jesu in ah hong hopih hi ci-in ah zong hong gen nuam ka hi hi. Tua i natnate pen ama kiangah pulak in ah gen in ah tua i natnate panin ah a damna ngah a, hih cinapa bangin ah i puan pua in ah thakhat thu in ah tho a pai in ah i kalsuan khiat pah ding cih pen i nuntakna sungah a kisam mahmah khat ahi hi. Tua khit ciangin ah natna a nuai ah natna a tawpna bang hiam cih leh khut le khe zaw ci hi. Bangmah sem thei lo. Khat veivei i nuntakna sungah hih dan natna zong kituak thei kha thei ding hi. I khut le i khe bel zaw khol lo ding hi, ahi zongin ah bangmah kisem thei lo, bangmah zong kitangtun theih lo cih hun pen natna khat zong mimal kim khat ciat in zong kituak kha mai kha thei ding hi. I tuah hun zong kibang lo ding, i tuah dan zong kibang lo ding hi. Ahi zongin ah hihte i sim ciangin ah hih natnate pen Pasian Jesu Khazih in ah hong damsak, na dam nuam hiam ci-in ah eite pen hong hopihpih na hi gige ahih manin ah tuni-in ah hih lai mun ah kikhawm mimal kim khat ciat zong i natna bang hiam, no i natna bang hiam cih pen ken hong theihpih lo ka hih manun ah, no hihte sungah kei mahmah zong hihte sungah, natna sungah ka om kha hiam? Tua natna ka pua gige kha mawk hiam? Mittaw ka mit hak lile napi inah ahi zongin ah kalsuan theih nading mit khuavak ka mu kei hiam cihte ahi zongin ah, lampai theih nading ka khete hoih siset napi inah ahi zongin ah limtakin ah ka nuntakna sungah ka pai theih setset loh tampi tak om kha ding ahih man tuate zong pen kingaihsun pha in, tuate bang hangin ah pai setset thei lo ing a, khebai luailuai in ah om mawk ka hiam cihte pen i mimal nuntakna sungah i om omna munah, i lupna munah, i kalsuanna munah, i paina munte ah pen i kisit ding le i kingaihsut ding pen tua hong gen nuam ka hi hi. A pong in ah a gen hi lehang, ei kipawlna mah tawh zong a gen hi pah lehang, tua bangmah zong a kisam hi pah kha ding hi. I kalsuannate sungah zong mittaw bangin ah a kalsuan kha i hi kha tam cih zong ei hih lai mun sungah om, kipawlna sungah omte zong i ngaihsut phat mahmah ding thu le la tampi tak zong om ding a. Tua ciangin ah khebai bangin ah a kipai liailiai, a pai bangci dia, a pai lawilawi mawk kha i hi mawk hiam cih zong pen deih takpi in ah i natnate pen i kisit phat ding, pai setset theih nadingin ah i kisit phat ding cih zong hong gen nuam ka hi hi. Tua khit ciangin ah khat veivei zong khut le khe zaw natna hih talap sungah om mite mah bangin ah khut le khe zaw ngiat in ah bangmah zong i sep theih loh hun zong a kituak kha dek theithei ahih manin ah tuate sungah zong i op ciangin ah natnate i tuah ciangin ah zong Jesu kiangah ama i ompihna na dam nuam uh hiam cih tua ama i kammalte a za dingin ah a kizawn khawm nuam i hi hi. Hih natna i cih ciangin ah natna sungah zong dena ka cih mah bangin ah i natnate pen mihing khat le khat i hih ciangin ah kibang lo ding hi. Hih a lian 5na sungah, a lian 5na, a neu 1na panin ah 9na, 10na sung ciangin ah i et ciangin ah zong dena ka cih hi natna nam thumte kimu thei a, cina a dang tampi tak zong om lai hi ci hi. Dena i gen natna thum lo dang zong ci natna tampi tak om a, a kigen lo natna tampi tak om ahi hi. Tua ahih manin ah mimal kim i nuntakna sungah zong kei i nuntakna sungah ken bang natna nei kha mawk a, tua ka natna pen kei le kei in ah ka hih zo hiam, tua kei le kei in ah ka damsak zo hiam cih pen i kingaihsut ding ahi hi. Leitungah ahih leh bel ei i hih zawh ciang khat zong om ding hi mah napi in ah ahi zong leh i natna, i nuntakna sungah i puak natnate pen Jesu mah in ah dam na dam nuam hiam hong ci hong thei penpen ahih manin ah tua natnate Jesu khephungah i puak a, hih cidam, hih cinapa bangin ah Jesu in ah tho inla na lupna pek pua in pai in a cih ciangin tua cinapa thakhat in dam pah a, a lupna pek la-in a pai pah hi ci hi. I haksatnate zong, i natnate zong in ah tua bangin ah Jesu in ah thu hong piak, Jesu thupiakna sungah i om ciangin ah, i lak ciangin ah tuate pen a hawlkhia zo, a paikhia zo ding hi pan hi. Tua lo in ah pen i lungsim sungah ahi zong, i nuntakna sungah om natnate pen a paikhia baih lo ding ahi hi. Hih cinapa zong pen kum 38 hi. Ama i hanciam zawhna tawh hi thei lo hi. Kum 38 sungah aman hanciam in ah, thum in ah, kei hong ompih, kei bangci dia tua bual sungah hong koih ding, tua bual ah a kilawh laitakin ah hong koih ding kuamah, hong huh hong panpih ding kuamah om lo hi ci hi. Ahi zongin ah Jesu in ah tho inla na lupna pek pua in pai in a cih ciangin tua cinapa thakhat in dam pah a, a lupna pek la-in a pai pah hi ci hi. Ei nuntakna sungah zong tua bangmah ding hi, ute naute. Leitungah i nuntak sungin ah tua pen ei adingin ah a kisam ahi hi. Mihing khat le khat i hih manin ah i natna, i satna le i gentheih i haksatnate pen mi kim in ah kipuakpih thei lo a, ahi zongin ah Jesu kiangah paipih in ah gen hi leng aman hong puakpih in thu hong piaksak in, tua thu hong piaksak ciangin ah i natna i satna teng khempeuh le i natna khempeuh pen thakhat thu in ah paikhia pah ding hi cih pen hih Lai Siangtho mun tungtawn panin ah hong hanthawn nuam ka hi hi. Tua khat sungah tua bangin ah i nuntakna sungah zong khat veivei zong ei i nuntakna sungah zong bangci dia natna khawng zong nei, bangci dia i nasepna i bawlnate zong lem kisa. Tua ciangin ah zong i sep i bawlnate ah zong senpi zong khat veivei zong kisa thei. Tuate sungah, hih lai mun sungah i nuntakna sungah i kingaihsut dingin ah, hih lai munah Jesu in ah hih bangin ah natna a damsak ciangin ah mi pawlkhat pen, Jews mite pen na na lungdam lo hi. A bang hangah lungdam lo hiam cih leh, aman Sabbath ni-in ah hih bangin ah bangci dia amau i thukhun palsat in ah na hoih sem ahih manin ah tua pen mi pawlkhat pen, Jews mi uliante pen na na lungdam lo hi. Tua ahih manin ah amau na na kan pan ah, bang hangin ah nang hih bangin ah hih Sabbath ni-in ah nang bangci dia hih na lupna puan ah paikhia valval mawk na hiam cih a dot uh ciangin ah, kei damsak pan ah pua inla paikhia in ci, cih tua pen i hih i sim ciangin ah, i Lai Siangtho i sim suksuk ciangin ah kimu thei hi. Hih lai munah kong gen nopna in ah bang hiam cih leh, i nuntakna sungah zong khat veivei en na hoih na sem kisa, na hoih na sem zong kisa mai thei, na sep hoih zong sem mai thei, ahi zongin ah tua i sepna khempeuh ah mi khempeuh zong a lungdam khin ding zong na hi tuan lo hi cih pen a kitheisak nuam i hi hi. Ahi zongin ah tua pen na sep hoih i sep leh pen Pasian i cih, Pasian kammal tawh kituak in ah na sep hoih ahih leh pen tuate sangin ah Jesu cih, Pasian kammal cih, Pasian i cih na sep hoihte ciangin ah i sep a i nuntak khiatpih ding cih pen a kihanthawn nuam i hi. Tua ahih manin ah hih lai munah hong om thei hi zongin ah, online panin ah den lam ciangin ah hong en ding sanggam u le naute hi zongin ah, mimal kim khat ciat in ah i puak natnate hi zongin ah, i natnate pen kibang lo ding ahih manin ah, tua natnate pen hong damsak thei ding pen Jesu Pasian khat bek om hi cih pen tua hong theisak nuam le hong zawnkhawm nuam. Tua Jesu Pasian kiangah tua i natnate pen aman hong thei in ah, nang i natna, na puak natnate pen hong thei ahih manin ah, na dam nuam hiam ci-in ah nang kiangah aman hong hopih den hi. Hong hopih dan pen kibang lo ding hi. Pasian kammal tawh zong, Lai Siangtho simna tawh zong, ama i aw zak theih nadingin ah nam tuamtuam tawh zong aman ah hong hopih ding hi cih pen hong gen nuam ka hi hi. Tua hong hopihna sungah eite in ah hih cinate sungah mittaw bangin ah i om loh ding, i mit, i kha mitte zongin ah i mitte a kihon theih nadingin ah Pasian tawh i kizopna pen, tua Pasian i hong hopihna, na dam nuam hiam, na cidam nuam hiam ci-in ah ama i hopihna i zak theih nadingin ah tua i mitte a kihon ding pen kisam mahmah ding hi. Tua khit ciangin ah tua bangin ah i mitte hong honsakna sungah i kalsuan zia in ah, limtakin ah i kalsuan zia i hih theih nadingin ah zong i khe i lampai zia pen a man theih ding pen kisam mahmah ding hi. Tua khit ciangin ah khut zaw khe zaw in ah i om kha hiam cih zong pen i kingaihsut dingin ah tuni-in ah hong zawnkhawm nuam ka hi hi. Tua bang i om khak a, i nuntakna sungah i om khak a, mimal nuntakna sungah, kei i nuntakna sungah kisit in ah i om khak a i hih leh Jesu in ah na dam nuam hiam, tuate panin ah hong damsak ding hing ci-in ah aman hong hopih hi ci-in ah tuni-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah om, hih lai munah omte, sanggam u le naute in ah i lungsim sungah i ngaihsut dingin ah Pasian in nangma kiangah na thuak natnate sungah na dam nuam hiam ci-in ah aman hong hopih hi. Tua aw za in ah nang ama aw za in ah na om leh hih cinapa bangin ah na natnate panin ah Pasian in ah hong damsak ding a, na mitte khuavak ding a, lam limtak pai thei ding ci-in ah ama hoihnate limtakin ah mu thei ding hi hang ci-in ah tua teng tawh a kihanthawn hi ni. I tan ciat a dingin ah Topa in ah i vekpi-in ah thupha hong pia ciat ta hen.